First time we are coming live on YouTube. Teya üwang ngohnang YouTube me live te taiyange konnyüowa. And I believe God is going to do very amazing work because we not coming by our own. Holy Spirit led us to go live today evening to pray with you. Hüyange tenyih temi imei mongpu me hatüo YouTube live te taipu yeje hüyangpoi Kahwange live me hatüo kia jahei ja te nyüo tam tüo she Kahwange nyinge tampu jingne te tao tai ngohnang. Today night, I believe God is going to do very powerful work among us. Hüyange tao ütinglak teinang teya moilan tang me Kahwange yashan moilan te Kahwange jonne tamlak she. God put the burden, we need to teach and preach to the people what was the purpose of Jesus in our life. Hüyange Kahwange üte hatüo yonge hankine teman kahtalan-e hanghi ampu pai müktak pe me Kahwange ke yahhupu Jesu Khrista ampu pai üyin, teman üyin müktak pe me hangne yahhupu she hatüo jeng nyüolak. If you want to receive God's blessing, you want to receive God's power, if you want to receive God's healing, Nange Kahwang mepu meipu yahhupu ne meng kema, Kahwang mepu hanghi ne jiapu nange meipu, Kahwang meipu yahhupu ne meng kema nang üyin me. First need, we need to know why we need a Jesus. Wangpa yaphan me hangne nange Kahwang yahhupu she hatüo shinglak yang. What is the purpose of Jesus in our life? Hanghipa müktak pe me nang üyin Kahwang yahhupu she, Jesu Khrista yahhupu she. Why we need Jesus? When some prophecies happen that fire is going to capture your village, that time only we need Jesus. Aope Kahwang kahtalan-e yoppu kaiye, numan chingshao me hatüo kihpu yemeipu, aong semphalak yang yemeipu hatüo kihpu ngaipu hipak sha me nange Jesu Khrista yahhupu. Or do we need Jesus when we are sick only? That time we need a Jesus. Nang takpu yaphan me nang te yong yemeipe shaoshi yaphan, shaoshi yatengpu hatüo pumtang pahtang ta me takpu hipak me nang Jesu Khrista yahhupu. But reality, why we need Jesus? This question we need to ask ourselves. Hüyangpoi teman üyin me üwangne Kahwange hangne teman üyin me yahhupu üwangne hatüopa tonglak yang. But first, once we come to understand what purpose I need a Jesus, that makes you transform your life. Tüokhei üwangpa müktak pe me, hangne Jesu Khrista nang üyin me teman üyin me yahhupu hatüo nange shingpu ne meng kema, tao shingpu ne meng kema, hatüo me teman üyin lei jaipu ngainang. My dear brother and sister, I believe today it's going to be very powerful among us because we are going to discuss the purpose of Jesus, why we need Jesus in our life. Tüokhei tao kenpu nyanao jeinaolan, tüokhei teya tao hatüo ihupa üwangne teman üyin me hangne Jesu Khrista yahhupu she hatüo jeng tao. Because what is the purpose of Jesus? Hanghipa müktak pe me Jesu Khrista teman-e yahhu. Jesus' real purpose to come on this earth that we may get salvation. Tüokhei üwangpa müktak pe me Jesu Khrista kahtoknyu te yupa teman yanyepu taolak jingne peipu hatüo Jesu. The relationship between Father and us, which were broken because of our sin, that can be reconciled. Tüokhei teman üyin me hanghipa maya te ngoh, hanghipa teman yei ngoh, hatüo linge yelak jingne Jesu Khrista teman That we can call him as a father. Hüyange hatüo kaiye teman-e üpa she nyiklak jingne i pei. And that we can repent from our sin and go closer to God. Hüyange tüo kaiye teman monglüp yange Kahwang shishao te teman-e üpa she nyiklak jingne teman monglüplak jingne peipu Kahwang. Today, I believe this is the time for the Northeastern revival. Teya tao ütinglak nang hatüo hipak-e teman Northeast lan, teman kahtalan jingne linge yipu ya. I believe God power is going to transform many of us. Hüyange tao ütinglak nang Kahwang wong kaiye mapu kahtalan linge ye tam. Let's believe Jesus is going to do amazing work in our midst. Tüokhei teman-e ütinglakpu phei teman yome Kahwange nang üyin teman üyin te jonlak she teman-e Kahwang te ütinglakpu me angha. I believe God is powerful God. Tüokhei tao ütinglak nang Kahwange yong wongnangpupa Kahwang. I believe God is good God. Hüyange tao ütinglak nang Kahwange meipupa Kahwang teman jingne. I want to share you a story. Hüyange tao hatüo pungao ja numante ihunang. Once upon a time, there was a king. Nyih japu hipak me ahngpa ja ngohyangki. And that king was so happy. Hüyange hatüo ahngpa yong iye mongmeiyangki. Because he won a greater portion on this earth. Hüyange iye hatüo kahtoknyu me yong yongpu hatüo i okpu taoyangki i üyin me. Due to that, he becomes so happy in his heart. Hüyange iye yong hatüo jingne i hatüo ahngpa yong mongmei. So he's thinking in his mind Hüyange i hatüo ahngpa i jutai me yonge lam ja teyangki. That whatever I gain by this world, I wanted to distribute among my people. Hüyange hatüo ahngpa i hatüo tei tüoyangki, O tao hanghi lam kahtoknyu me okpu hatüowa tao kahtalan tang me hatüowa phe yahlak i okpu toinyan üshei khongkümpu hatüo i kahtalan tang me hatüo yahlak. So he called his soldiers. Hüyange hatüo ahngpa i hatüo nyaponglan te nyikyangki. He said, "Go to the city." Hüyange hatüo i nyaponglan te iyangki, numan hatüo kahtok te taitüoh, hatüo city te taitüoh she nyinge. And tell what I am going to tell you now. Hüyange hatüo kahtalan te itüoh, tao hanghi i hatüo kahtalan tang te hatüo pongtamtüoh she iyangki. Tell them, hüyange itüoh imante, this coming Friday, hatüo hat nga nyih-a, and I tell them that this coming Friday, hatüo ngoikülak hat nga nyih-a hatüo ke imante ngao tamtüoh. I am going to announce a very good news, a very great news for the people. Hüyange tao hatüo kahtalan tang me yonge yongpu hatüo ngaolan ümei tao iman tang me ngao tam ni pei she iyangki. Whatever the people will ask, one thing I am ready to give it. Hüyange hatüo ahngpa, numan hanghi yaphan yoi yoi phei shupu yaphan me numan hanghi yulak ei, taowe numan te yaphah pei she hatüo ngao pongtamtüoh she ahngpa ngao. It means you tell all the people of my city, whatever they desire, one thing in their heart, they can come and they can ask to me on the Friday. I will give whatever they ask. Hüyange hatüo ke numan hanghi lam yoi yoi phei shupu ya, hanghi lam yoi yapoi tao hatüo hat nga nyih-a numan-e ao jao ye shaipe peiya ahngpa tangte, hüyange ahngpa numan te yaphalak she hatüo ke ngao. And also given the commandment to their soldier, none of the single people may remain in the city. You speak this good news to everyone. Hüyange hatüo ngaolan ümei hatüo city ao jao ye tolak, hayupa ne ji, hanghi ne ji, yapoi toi hawa ha üshei peiya, tangte hüyange numan hanghi lam yu, tao hatüo üshei yaphah pei she hatüo ngaolan ümei pong tamtüoh she ngao. The soldiers moved to the city. Hüyange hatüo i, hatüo ahngpa nyaponglan iman hatüo city te tai ma. And they started to speak everyone. Hüyange hatüo ngaolan ümei hatüo kahtalan tang me pong tam. They started to tell this good news to everyone. Hüyange hatüo üshei, kahtalan üshei tang me hatüo ngaolan ümei. Now this is the time coming Friday, whatever you desire, ask to the king, king is ready to give you. Hüyange hatüo hipak-a numan jingne ngohnang, numan jingne eppe tampu hipak ngohnang tüokhei. Numan hanghi wongpong ne meng, hanghi yahhu, hanghi yuhu, üshei hatüo ahngpa te yutüoh she. So in that city, outer of the city, there was one hut also. There was a very poor beggar also staying, but king's commandment that you speak everyone, soldier went and speak to him also. Hüyange hatüo nyoijing ja me hatüo toiha ja ngohke ja, hüyange hatüo toiha yonge iya hayupa ja ne toihapa ja hatüo to nange yutüoh she, hatüo to ponge tamtüoh, ngaolan ümei ponge tamtüoh she. And soldier spoke to that beggar too. Hüyange hatüo nyaponglan, hatüo ahngpa nyaponglan hatüo hayupa to ngao tüoh. And the day coming. Hüyange iman hatüo nyih pei. When the day coming, before that day, Friday, Thursday, you can understand what is the situation might be going in that village. Hüyange hatüo hipak me, aope hatüo nyih peilak jingne hatüo hat nga nyih ngoilak jingne hat lüm hat peli te iman hangkipu jute me iman temyape teman-e shinge ngohnang. Whole village is awake. They are not able to sleep because they need to ask one thing only. Hangjingne khongkümpu hatüo chingshao kahtalan üshei iman shipu mük yengoi. Ok hangne iman hanghi yulak ei, hangke shilak ei iman hatüo yong hatüo ke iman shipu mük yengoi okpu ngohyangki. They started to write down. Hüyange iman-e hatüo yulak, hatüo yulak, ahngpa te hatüo yulak she iman-e nyanne ükongwang. So wife saying, "Ask this thing to the king." Hüyange hatüo shekonyu-e, hatüo yulak ja ahngpa te she hatüo shekonyu-e. Kids are saying, "Ask this thing to the king." Hüyange hayimlan hatüo yulak ja hatüo ahngpa te she hatüo hayimlan-e. They are in the tension what to ask, because one thing we need to ask. Hüyange iman-e yong hatüo jute mongjang lan she sem me hatüo hanghi ahngpa te yulak hatüo ngohyangki. But that beggar was sleeping. Hüyangpoi hatüo hayupa ja iya hango tension yenang, ima hango yenangpa hatüo ki shi hei ngohyangki. He's sleeping very peacefully. I yonge toloimeipu phei hatüo hayupa hatüo ki. Some people went to that beggar and said, "Wake up." Hüyange kahta ütam peiyang hatüo hayupa to iyangki, "Nange laotüoh shi ngohpu a." Why you are not worried? Hangne nange hatüo yulak jing, hatüo yulak she hangne nange mong a yeteipu shi, mongshang yeteipu shi. This coming Friday, you have one chance. Hatüo hat nga nyih ja nang jingne chance hei ngohnangpu she. Ask money to the king. Nange hatüo ahngpa te nange ngonyutüoh she iyangki. Ask to the king and he will give you, and you will also become rich person, and you can come inside city and stay with us. Hüyange nang-o hatüo ahngpa te ngenyutüoh, hüyange nang ngenyuyange hatüo ahngpapu ngin taopu ne mekema shapa nang-o teman phei member üla jane city teman chingwo me nang-o chingnyoilak ja she iyangki. And the day coming, Hüyange tüo nyih ngoi. My dear brother, that king in his palace stand on the roof. Tao kenpu nyanao jeinaolan hatüo ahngpa hatüo i shotjing me i hatüo ki shot. One by one, people started to come to him. Kahta ja phei me ja, ja phei me ja she hatüo ahngpa tangte pei. Some asking money. Ütam-e ngin shinge nginyu. Some asking gold. Ütam-e hatüo hon hei kemyu. Some asking silver. Ütam-e hatüo kia mapu sona chandi yu. And different, different things they started to demand to the king. Hüyange yo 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 phei shupu yaphan me hatüo kia ahngpa te yulak jingne. Asking promise. Hüyange hatüo ahngpa iye janyangpu kia. He started to give everything. Khongkümpu iye janyangpu kia iye hatüo kahtalan hangshinne yu hatüo kahtalan te phane. Now the turn coming for this beggar. Hüyange hatüo khongkümpu linne taiyangphei me hatüo hayupa te hipak ngoi. And now people started to give him wisdom. Go and ask to the king for the money. Your life will be changed. Hüyange kahtalan-e ükhi nang-o hatüo ahngpa tangte winpu, nang-o yune ükongwang tüo, teman-a shopei shaji hüyangpoi nang shaji ahngpa tangte nang chingjan shai tonangpu she iyangki. When he stand before the king, Hüyange aope hatüopa hayupa i hatüo ahngpa shongte king smile and look it to him. Hüyange hatüo ahngpa nyi hüyange i she tale lei. And asked to him, Hüyange hatüo hayupa te hatüo ahngpa tong. What do you want that I may do for you? Nange taowa hatüo nang jingne hanghe linglak shi, nange ümepu hanghe yahhupu shi she hatüo hayupa te tong. This person smiled and said, Only I want that you come in my home and have food with me, have fellowship with me. Hatüo kaiye hatüo hayupa hatüo ahngpa te ipu-a, nange taowa nang mepu hangpo ye yahhu hüyangpoi, nange jinok te peiyange üphei hahweng sheng ja, nange üphei hatüo hahne tam hunangki she hatüo ahngpa te hatüo hayupa hatüo ki hei ngaoyangki. All people think, all people started to laugh. What a foolish man. Lanshepu kahta hatüo i ngaolan jayange lanshe nyine ükongwang hangkepu ngapa she iya she. One chance only getting. Hatüo chance ja hei taopu te hatüo kipu hipak ümei ya. What is asking? Come have, king, come to our home and have fellowship with us and eat food. What is that kind of thing he asked? He's very foolish. Hüyange hangkepu ngapa ja hatüo ki tongpu shi. Üshin jangpu ahngpa üyong te, üshin jangpu toihalan-e hatüo ki tangte peikei üphei hahweng sheng ja ha she hangke invite ne mengpu hangke nyüppu she hatüo ki ngaoyangki. King smiled. Hüyange hatüo ahngpa nyi. As he promised. I janyangpu ki-e. He said that today I cannot come. Tao janyangpu ki-e, taowa tenyihpa nang tangte pei yoklak yang. But as I promised, Hüyangpoi tao janyangpu ki-e. Surely I will reach to you. Hükoko tao nang jong te tao peiklak she. That evening, king sitting and started to discuss with his people. Hüyange tao ya ün mepu iya i kahtalan phei ja hei ja ngao te ngao ne ükongwang. See, every people ask money, some people ask gold, some people ask everything to me, but this person asked something different from others. Hüyangpoi mapu kahtalan-e, yak mepu hatüo mapu kahtalan-e yo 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 phei shupu yaphan me, ütam me sona chandi, ütam me hatüo hon hei kham hatüo ki yu, ütam me shing hei ngan mapu yuyangki hüyangpoi hatüolan yo me yo yo yaphan phei hatüo phei yephinpe hatüo kahta üte hatüo ülam i tangte nekha ne peikei she hatüo üte invite ne mengpu hatüo ülam yuyangki. So king decided. Hüyange hatüo ahngpa i üyin me hatüo ngao jinge ja. And king's command to his soldiers. Hüyange hatüo ahngpa i nyaponglan te and his authorities people. Hüyange i ngaokeng lingpalan te i. He said, Go. Hüyange taitüoh. The place where that beggar is staying. Hatüo aoyin hatüo hayupa nyoipu nyoijing te taitüoh. Go that place. Hüyange tüo nyoijing te taitüoh. And build the palace as I have. Üme hangke ngoh hatüo ahngnok jali hatüo nyoijing tao man ngoipa hatüo, hayupa nok hatüo temtatüoh nyoi witüoh she i. Provide the things which I eat in his home. Hüyange tao hanghe ha hatüo ahngpa nok me tao hanghe ha hatüo ki hatüo hayupa nok me lingtüoh she i. Bring all the comfort which I have. Hüyange tao hanghepa, me toloimeipu me nyoijing me tao shot te ngoh hatüo ki hatüo hayupa nok me toloimeipu nyoijing me. As king commanded. Hüyange hatüo ahngpa hanghepa ngaokeng pha. Same thing the people, authorities people done to him. Tüokhei hatüo ngaokeng yahyange ngaokeng jonpalan-a iman tai hüyange hatüo hayupa nok me hatüo same ling tam. The day coming where king departed. Hüyange hatüo hipak pei, hüyange aopa hatüo ahngpa aopa hatüo i ahng tüoyange i nok ahnge tüoyange hatüo hayupa phei haone to his home. Hüyange hatüo hayupa nok te pei. My dear brother, all people were crying in the city. We were thinking this man asking a different thing, but how king is gracious to his life. Tüokhei, tüo kenpu nyanao jeinaolan, hangke tüo ahngpa hatüo chingshao me ngohpu kahtalan nyi lei, hatüo hayupa te yonge nga payang iya she yong hatüo ke iye leipu, nyi leipu hatüolan-e i shaji üküm ne iman-e tei tüoyangki, teman-e ngapu, teman pa hi nga payang she iman-e I believe many, some foolish people think like that, they are very educated. Hüyange tao ütinglak nang ünyu, mapu kahtalan hatüo ki teinang teman-a ngapu yang she hatüo ngapa. They might be have an education. Ao shingpu iman me mapu shinghei manpalan ngohnang pei. They thinking that they are very educated. Hüyange iman-e teinang iman-a yonge shinge man oke shangpalan she. Whether they might be doctor also. Hüyange ao shingpu iya doctor ne ngohnok. They will practice. Iman-a nyüopu practice. They can repair only. Hüyange iman-a hatüo linge yepu. When they cannot do anything. Aope iman hatüo, iman-e practice pu hatüo linge yeyok. And they will also say to you only lastly, "Pray to the God and God can do." Iman-o hatüo ki inang, nang-o Kahwang te yop tüo, Kahwange hei ling tangpei ka. Don't think that we are foolish and sitting over here. Tüokhei, numan-e tahtei teman hatüo nyoi jeme shujange teman-e ngan nga. By grace of God, I have completed ecologist degree also. Hüyangpoi hatüo hipak me taowe Kahwang shüpshe kaiye taowe hatüo jing course hatüo. And I came from a Brahman background. Hüyange taowe hatüo Brahmins background. I really tell you, my dear brother and sister, Hüyange taowe hatüo numante ihupa, üting me tao ihupa. Which no one can done that God has done in my life. Hanghi Kahwange üte ye, aohe-o yeling okpu, yante Kahwange linge ye tang. Where all science fail. Ampu nyoi jing me science lan je, yan, hatüo linge ye okpu. There God's began. Hüyangpoi Kahwang ye ling ye. As this beggar desire. Hatüo kia, hatüo hayupa ja linge yepu kia. To have fellowship. Hüyange hatüo hayupa ja hatüo ahngpa phei fellowship yah. I want to encourage, money cannot buy the peace. Tao ihupa, shinghei ngen kaiye nang jingmei yah men ok. Money cannot buy the health for your life. Shinghei ngen kaiye nang üyin sak men ok. We seen many rich people in their life also. Teman-e mapu hakpa yongpalan üyin ngeyangki. The love cannot buy with the money. Kenpu-a aopu shinghei ngen sak men ok. No education can teach you the love. Hüyange nang shinghei manpu-a kenpu-a menyüo ok ja. Nothing can buy this. Nang shinghei manpu kaiye nang mepu shinghei ngen kaiye kenpu-a aopu sak men ok ja. That is true, we can be educated by mind. Teman ao shingpu nang juteih kaiye nang-a na ülangpu ne ngoh. Then also we being fail in our physical life. Hüyangpoi teman üyin hatüo physical üyin me hatüowa fail ne mengnang. How much we read that how to love one another cannot come in our heart until God not transform our life. Hangshinne teman-e iyapei nang üyin-e kenpu me ngohtüoh, kenpu me ngohtüoh sheyapoi nang üyin jeileipu Kahwang Khrista me manya manyapu ne meng kema nang üyin. Oh, brother, you are writing your comment to me. Are you okay, guys? We are very okay. We believe the demons, his name also written demons in the comment. We know you. We break your power in Jesus' mighty name. Hallelujah. Tüokhei, jeinao nange teman-e, meinang shinao teman-e, We pray in Jesus' mighty name. All the work of the devil today we break down in Jesus' mighty name. Ya, ünu-a, sayang ngohpu hatüo, üshei Kahwang min min lana tamnang. Even our comment section is typing like that. We believe the power of God is going to shake your life. Nang üyin te Kahwange jon kepu. Hallelujah. Let's today night when we are revival prayer meeting is going on, let's ask Jesus in our life today. Teya teman-e Kahwang min mak teman-e Kahwang te When we are going to pray for you, believe, my dear brother and sister, God is going to do very amazing thing in your life today. Teya teman-e nang jingne yoppante Kahwange nang te yashan yalipu toi yong leng. Whatever you need, whatever, whether you need a healing, whether you need anything, but forget about anything. Today you ask Jesus in your life, the Jesus is enough for you today. Tüokhei, teya nang hanghi lam mei nang yuhu nangki nang takpu me mei tampu yuhupu ne meng kema nang Kahwang te yutüoh. Teya nang jingne Kahwange yashan yali toi yong leng. God is going to pour out a mighty anointing over your life. Tüokhei, Kahwange nang te yashan yalipu ngan toi leng. Wherever you are watching. Nang ampu kanting me nang lei yapoi. Brother, I say that wherever you are watching, Tüo jeinao nang ampu nyoijing me nang lei. Started to open your mouth and pray, "Jesus, I need you." Tüokhei teya nang ju epange Kahwang tao nang yahhu nangki Jesu Khrista nang üyin te nang yah. Today I need you, Jesus. Tia tao nang yah hunangki. Today I need you, Jesus. Tia tao nang yah hunangki. Today I need you, Jesus. Tia tao nang yah hunangki. Money can't buy the peace in my life. Singai ngana tao nang mapu mai ching mai tao yah saka yu ok sinang ito. Oh Lord, money cannot brought a healing in my life. Singai ngana nang ayan a man mai tampu yu. No one can bring the peace in my life. Awo nang ayan ta ching mai pai yu. But God, I need you. Yang pai Kahwang tao nang mapu ching mai. Oh King, I need you. Oh Angpa tao nang pai hunang. As my Savior. Yan yilak. As my Savior. Yan ye bu tao lak. God is going to take out you, brother, from your addiction. Kahwang nang ayan nang anu mapu yah ngai hunang bu. God is going to restore your marriage life. One person watching us, his marriage problem, he have so much marriage problem in his life, fighting and quarreling going on. Yang kata si ja lai ngonang i noksa ma cha he cha ching mai nang ba sekon na tan na man yong te bu noksa ngonang. Brother, I want to pray for you. Word of God says that if two person gather together in one mind and pray, Heavenly Father, bless all the things, but devil don't like this thing to be. Jaina tao nang ching na yo pu nang anuan na man noksa ching mai yingo ok yingo ang hu bu yinang ba hatao ki anu yong na man ta tui leng nang. God is going to transform your both life. Kahwang nang i yong lei jai tam glak nang i ayan ta Kahwang. Hallelujah. Mighty power of God is moving among our midst. Tao kai teman pa ma Kahwang yong tui leng lak ngonang. Hallelujah. Hallelujah. Today we believe God is going to redeem you. Tao kai tia tao ateng lang nang Kahwang nang ayan leng ye. Jesus' name is enough. Jisu Christ amana. Close your eyes. I'm going to pray, whether in Hindi, whether in English, but our God is one. God will deliver you today. Tao kai tia moi lan mengoi kai mengoi yang atau. Naman ching na yo panang Hindi ma chia English ma chia tao hatao ki yo panang naman hatao ching na naman mong chang e patanya. Whether you are not able to understand also, God going to touch you. Nang pong yo tao hayang poi nang mong chang na Kahwang chung. Wherever you are. Nang ampu nyu ching mengoi ya. Let's pray. Tao kai moi lan yo pa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. प्रभु जी, हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह, जो लोग हमें देख रहे हैं परमेश्वर लाइव, प्रभु उनके लिए प्रार्थना करते हैं। शैतानिक बंधन यीशु मसीह के नाम से उनके जीवन से टूट जाए प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं। In Jesus' mighty name, whatever work of the devil in their life, we command Jesus' mighty name to be healed right now. Hallelujah. We rebuke you, devil, in Jesus' mighty name. We rebuke the spirit of the addiction right now in Jesus' mighty name. We rebuke the spirit of the addiction and the fornication from their life. Hallelujah. Rabba Shiantere. Prabhu, we deliver them by the precious blood of Christ. Thank you, Jesus. We need you. We need you, Jesus. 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 Hallelujah. Today, the brother who is watching us, Lord, you are going to pour out a heavy anointing over their life. Hallelujah. To anointing which transform his life, which is anointing which can be transform his life and lead him towards God. Hallelujah. हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह के नाम से भाई को छू रहे प्रभु जी आप, हम प्रार्थना करते हैं प्रभु जी, इनके नशे के बंधन टूट रहे प्रभु जी, हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह, आप इन्हें इनके नशे से छुड़ा रहे परमेश्वर, प्रभु जी, हम प्रार्थना करते हैं यीशु मसीह के नाम से। हालेलुया। प्रभु, आपका अनुग्रह इस भाई को छू रहे परमेश्वर, हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, इनके जो शादीशुदा जीवन टूट गए हैं प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं यीशु मसीह के नाम से वो रिस्टोर होने जा रहे हैं। हालेलुया। वो रिस्टोर होने जा रहे हैं। हालेलुया। ये समय है इनके लिए। Lord, this is the time for him. Hallelujah. We praying. Hallelujah. प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, जो बीमार लोग हमें देख रहे हैं प्रभु, मैं उनसे कहना चाहता हूं, आप कह दे, यीशु आप मेरे लिए काफी है। प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं, जिस भी समस्या में वो देख रहे हैं प्रभु जी, आप उन्हें छू रहे हो, आप उन्हें चंगा कर रहे हैं परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह। हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, शैतान के काम टूटने जा रहे हैं। जैसा वो कमेंट बॉक्स में हमें चैलेंज करते हैं प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं यीशु मसीह के नाम से शैतान के बंधन टूटने जा रहे हैं प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं यीशु मसीह के नाम से। Hallelujah. Jesus mighty name. प्रभु जी, हम प्रार्थना करते हैं प्रभु, शैतानिक बंधन टूटने जा रहे हैं प्रभु, शैतानिक बंधन टूटने जा रहे हैं यीशु मसीह के नाम से। विश्वास करते हैं पवित्र आत्मा आपका अद्भुत काम होने के लिए जा रहे हैं प्रभु, भाई के जीवन में अद्भुत काम होने जा रहे हैं, लोगों के जीवन में अद्भुत काम होने जा रहे हैं प्रभु जी। जब हम पर डे परमेश्वर लाइव आकर प्रार्थना करने जा रहे हैं परमेश्वर, हम विश्वास करें आप लोगों से प्रार्थना करने जा रहे हैं। हम नागालैंड के अंदर एक बड़ी जागृति लेके आ रहे हैं प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रभु हम प्रार्थना करते हैं। Amen, amen and amen. Brother, today night, Jai nao tia. You question yourself, why do you need Jesus? Tia nang nang ayan da nang tong do. Hang na nang Jisu Christ a ya hu bu se. If you need Jesus as your Savior, Nang Jisu Christ a, Jisu a yan yi pa sa nang ya hu bu na meng ka ma. Cry to him. Nang Kahwang sisa ma Jisu song ma Jisu Christ a sisa da pa yang nang sap. And say, Jesus, you are enough. Yang nang chumi ido Jisu nang hai a ching na wong pong cha nang cha hai yang a yan ching na. For my situation. A yan nang a yan da hangi pa ya fan ngoi bu hatao situation a se ching na Kahwang nang cha hai yang se nang. God is going to deliver you. Tao khai nang üyin te Kahwange teya nang üyin linge yetamlak ya ngohnang. Tomorrow we are going to be live, and tomorrow we will have only prayer section, worship and prayer and deliverance service online. Tüokhei ngaiya-o ünyu jam live ngohnang, nang üyin nang deliverance hatüo yahhupu üyange worship ne menge yoplak hei ngohnang. I believe God has a power to redeem you beyond from this phone. Hüyange tao ütinglak nang hatüo phone sani je tao tok te nang üyin-e lei jaipu hüyange linge yepu yane menglak. No one coming to you, but God is coming to you. Aopu nang tangte man pei ja hüyangpoi nang üyin te Kahwang pei kepu. Let's meet tomorrow in the prayer and worship. Tüokhei ngaiya teman jam hawa me yoppu phei hüyange worship ne meng. Let God transform your life. Tüokhei Kahwange nang üyin te lei jai tampha. Praise God. Praise God. Amen. Amen and amen. Amen. देखो, devil command, you know, devil का comment.